và chấm riệp xua prai mật ở khnề và swa công mong bồn mặc căn ca bạc cút ba đọ và mùi sma và ta cái tiếu khăn ốc và miền sạc và thôi ca bạc cút chấm mùi chăn lê mà nó khang đông mong bồn mà khang đông đông khai cũng sư và mặc cro mình trên cái bà đây ត្រីវិញទៀតមកត្រីវិញសោះឥឡូវនេះសេវាលើកទៅវិញឲ្យពីចលេងមកវិញឲ្យពីតាក់ទៀវមកនេះចលេងអន់យកបានមកវិញឲ្យពីតាក់ទៀវអាយយបាននេះចេញតែខាងក្រៅបាទឥឡូវនេះបន្ទុបានមកខាងចលេងមួយបាយគុំទីគុំមួយពុះមួយចេញក្រៅបើបន្ទុមួយមួយមួយទល់នឹង0ឥឡូវនេះសេវាទៅវិញឲ្យពីចលេងបាទទាត់ស្វីពីលេង អាយយបាទអត់យកទេបងបាទយកវិញបាទបាទបន្ទុក2មុនបាទ2បាទចេញក្រៅបាទដូរទៅខាងតាកទៀវតាកទៀវអ្នកដងបាទទាត់ស្វីមកវិញបាទលេងទៅមួយមកវិញតាកទៀវឈូទៅពីលេងកែងកៅសាប់អូ ពីខាងអ្នកដងបន្ទុកសូនបាទខាងនោះហើយតាកទៀវអត់សួតទេបាទគាត់រត់លឿនទាត់អត់ដល់បាទទាត់អត់ដល់បងប្អូនបាទដូរស្វីទាត់ចេញខាងអ្នកដងមកលប់មកវិញសេវាមកពីតាកទៀវនៅខាងដងឈូកអឺចេញក្រៅបាទទៀតមកមកចេញក្រៅបាទទៀតបាទដូរបានមកខាងចាន់លេងវិញ បាទតួតស្វីចេញពីលេងត្រឡប់ទៅវិញមកវិញពីតាកទៀវឈូទៅពីលេងមួយទៀតមកវិញពីតាកទៀវមកជួយវិញឈូទៅពីលេងមួយទៀតនោះខាងហ្នឹងអាយយស្អាតឡើងបងប្អូនឲ្យចាន់លេងលេងមែនតើបងប្អូនទៅឲ្យពីចលេងមកវិញពីតាកទៀវចាន់លេងឈូទៀតអាយយស្អាតឈូឈូតតស៊ីបងប្អូនបាទត្រូវណាបងប្អូនឲ្យបាទឈូឈូតតចង់ប្រកបមុខហើយបងប្អូនបីអីបើបីយើង បាយបាយបន្ទុមកមកខាងចាន់លេងបីហើយបីទល់នឹងសូនមកទាត់ស្វីពីលេងអាយយ៉ាអត់ដល់អត់ដល់លេងក្រោយទៀតរបស់បងណាទាត់ស្វីអត់ដល់មកមកក្រមនេះហើយឥឡូវនេះសេវាមកវិញទៅវិញទីចលេងមកវិញទៅវិញទីចលេងមកវិញទៅវិញទីចលេងមកវិញទីតាកទៀវស្អាតណាស់មកស្ដាំបាទឈូទៅមួយទៀតត្រង់មួយចាន់លេង អាយ៉ាចាក់នោះកន្លែងដដែលមួយទៀតអាយយមកវិញឲ្យពីតាំងចេញក្រៅបាត់ចេញមកមកចេញហើយឥឡូវបាល់ដូរវិញបាល់ដូរទៅខាងអ្នកដងវិញបាទបន្ទុក1ហើយឥឡូវនេះបងប្អូនយើងសេវាមកមួយបន្ទុកទល់3ទៅវិញទៅលេងអាយយអត់ដល់ទេមកមកដល់ទេឥឡូវនេះឃើញថាបន្ទុកឡើងហើយបងឡើង2ហើយបន្ទុក3ពីបន្ទុកទល់3មកមក2ហើយចាំលេងមកហើយបាទនេះ ទៅវិញឲ្យទីលេងមកវិញពីតាកទៀវចាន់លេងឈូកខ្សែត្រង់មកឲ្យបាននេះទីឈូកទៅមួយទៀតអត់ដល់ទេនុកនុកនុកនុកនុកឡងពីលេទេបាទបាទបន្ទុក3ស្មើបាទលេង1ស្មើនេះគឺតលេងមកខាងក្រោយបើតាកទៀវ3ម៉ែត្របាទកាត់លេង6ម៉ែត្រក៏បាត់ចោលបាទចាន់លេង9ម៉ែត្រស្មើ មកវិញហើយបាននេះទីតាកទៀវចាន់លេងទៅពីលេងចេញមួយទៀតបាទក្រៅបាទទៀតអាយយចេញមួយទៀតបាទមកបាទទូឡើងទៀតហើយបងទូឡើងមួយទៀតអីចឹងបួនទល់នឹង3ឥឡូវនេះសេវាមកទៀតចាន់លេងលើកទៅលើគ្រប់គ្រប់អត់ដល់ទេមកមកដល់ទេក្រៅបាទអាយយឥឡូវនេះបងប្អូនបន្ទូឡើង5ហើយមកបាទ5ទល់នឹង3 ចាន់លេងនេះយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាងបងទៅកាប់ទៅមួយទៀតលាក់មុខទៅលាក់មុខចាន់លេងកូនយកបានលើកពោះពោះខ្វែងហើយទីតាកទៀវចាន់លេងឈូទៅឆ្វេងមកវិញឲ្យខាងឆ្វេងចាន់លេងឈូទៅបាននេះមកវិញឲ្យទីតាកទៀវចាន់លេងឈូទៅឆ្វេងចេញក្រៅបដ້ອຍចេញបាទមកមកចេញបាទបាទបន្ទុកនេះឃើញថាបន្ទុកឡើង6 6មកមកលឿនណា3សេវាមកទៀតហើយទល់នឹង3បាទចាន់លេង 3ទីតាកទៀវចាន់លេងឈូទៅឆ្វេងយកបានហត់ដល់មកគ្មានតោះទេនោះបាទបាទដល់ខ្សែទៅឲ្យបាទឥឡូវនេះបងប្អូនយើងសេវាទៅវិញឲ្យពីចលេងមកវិញឲ្យពីតាកទៀវគោះគោះចាន់លេងទៅឲ្យបានពីតាកទៀវចាន់លេងទៅពីលេងមួយទៀតអាយយអនយកបានពីតាកទៀវចាន់លេងទៅពីលេងមួយទៀតអាយយ
màu với nhau bạn ấy chụp tới bên lên đi lên ông nhiều bạn chơi cái thằng cái nào chơi cái nào bạn muốn mà chơi cái nào thì mà đong ai lâu nay bao bốn bận tu lang bốn bận mui và bốn bận tu tôi làm bận mui và toàn quy bị lên chơi cái nào bận đôi môn mà và đô sẽ qua từ hàng nẹo đông và phòng cô phơi mất ba cặp lê chui xe ca bọc quần nẹo mui và trim toàn quy chơi bị ta cái tiêu nẹo đông tiêu đông mà bốn toàn quy mai lên màu với nhau thì ta cái tiêu lên từ một tiết lò nó tràn lên lướt từ vinh và nẹo cào nó sải chen chầu chen chầu chen chầu và là có hàng chân lấy nó sơn sải chứ và tụi con lên tam nụ ắt thì thế chen chen châu châu là đúng rồi chen chen châu châu tràn lên lướt từ vinh và lấy nẹo cào nó sải chứ đúng rồi và quen hàng nẹo long nụ ắt ôi ắt đó lên trong xe trong xe đấy bự tao nói pi chân lên màu quanh pi tài tiêu chân lên nước cả vinh ba nên màu ấy pi tài tiêu từ liệu mốc chân lên on nhọ bán ấy à tài tiêu thua tiền ấy à liền ơi về đi chân lên on nhọ bán màu quanh thuê đi chân lên nước ta thuê màu quanh ấy pi tài tiêu chân lên nước ta thuê mùi tiết on nhọ bán vinh chân lên mùi tiết tài tiêu đào màu quanh ấy à chân lên tới mùi tiết màu quanh ấy bán đi chân lên tới sang mùi tiết màu quanh pi tài tiêu lo nào vô nơi cặp từ một tiết ôi chú chết à màu bên này à chan lên lên khu khu sân màu bên tí ta cái tiêu chan lên lên khu lên một tiết đúng không ạ ta cái tiêu tục bán ấy chan lên trong dạp với nhau môn ôi ớt nghe xin thế tao với nhau đi chan lên màu bên tí ta cái tiêu chan lên bán ra môi ôi ôi bán ấy ôi ôi chan lên cho chú anh toàn đến hóa toàn đến chan lên cho sân màu bên tí ta cái tiêu ôi chan lên cho chú anh cái tiết ôi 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 đó có thằng rau không mà rớt rớt đá lại và tạp cái tiêu bà bà tú pram tôi lưng pram muối bà chan lên pram mà bốn bà tạp sản áo bà to chan lên lỡ tạp cua tiết màu bình tạp cái tiêu chan lên tạp cua tiết ơi dạ ây ôi bắt đó là môn mà rộp đi và sọc sá đai bị lên và tết sá nà bà to bà bà mất ọc nè bà tọt sư viên bị nèo đông bà tụ bà mùi tôi đang pram bà lên lên bóng được rồi màu bình bị tạc tiêu bà lạch môi xì bát nè bà xì bát bà tụ cũng bà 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 tụ bà bà tôi đang pram và lại tuột với trên ta cái tiêu một cái rốt tiết chan lên lên từ vinh ba nên màu vinh pita cái tiêu chan lên lên từ vinh ấy à ấy à màu vinh ai pita cái tiêu chan lên lên từ quế màu một cái tiết chan lên một cái vinh màu ai pita cái tiêu chan lên lên từ tiết ấy ơi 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 chan lên từ bên lên mà đong màu vinh ai pita cái tiêu và từ lẹ một chú bên chan lên on lọt bán màu vinh lên lên chan lên tụt bán ấy ơi đào đi mua mà đào đi tụt bầm bay mà bầm bay thôi ca đầu linh ôi lo mua mà pita cái tiêu mà bồ bà ta cái tiêu này lõa bà bấm bay nó múc chân lên nhưng mà bấm bay tôi làm pram này bà đây bà chạp bà đam ca bà khu chìa bình to bà bây mất ọc nha bà chân lên bà ta cái tiêu bà chuyên sạ đam bà múc lên múc chân bà bì ta cái tiêu lên cặp mùi tiên và cặp tàu binh bị ta cái tiêu và chênh chênh cặp tàu mới tiết cặp tàu bị lên cặp bị lên mới tiết và chuyên sram chuyên sram ắt đó đây môn mà đó đi mà còn này và rất khơi như môn mình lấy mùi smile như mùi chân lên như cái tung cùng bay pram môn mà bay pram và lấy tuột với trên bị ta cái tiêu trong sai ban môn mà trong sai ban à cùng buồn bật tụ cùng buồn mà đấy cùng buồn tôi đang pram và trim tuột với trên bị ta cái tiêu mùi tiết trên pram
chỉnh mà đấy đúng cái đại chấp không vô chỉnh chỉnh cầu chỉnh cầu Việt Nam hấp vai và toàn suy chỉnh bị lên và giờ ba mươi ta cái tiêu và quay mốc cặp từ một tiết cặp bị lên với cặp từ một tiết xồm lên mốc mà đó rồi mặc rồi cặp từ một tiết cặp một tiết mà và quên sram quên sram bị lên cặp một tiết ta có tiêu cái tục ba ư chèn vào đòi tụ bà mùi bà mùi mà kháng chân lên bà mùi mùi tôi lưng bà buồn là lưng bà ư tiết hiền, bà hiền hiền, anh bước sai bà lưng bà đau bà ư bà đau đi ra đi bỏ đầu bà đi đi tới sân bà to mô mà tốt vì bị lên ai giặc cặp chuyên sđam ôi cặp đi lên một tiết ô đại chỉ kẻ bạt chờ mơ bal bđoi pitu 7 mô mà 7 tu lung 9 bà thưa ban lo mên tên mà croap nih pi lên bà lấy chắp đà bần to mô mà ai giặc chom xài bạt và ở toàn đi mà cướp đi phi lê và lấy đô mà khang ta cả tiêu và bật tụ bầm buôn tôi đang bầm pi buôn bà toàn vì phi nào đóng và giờ bà chênh cả bạn đọc bầm buôn mà đọc bật tụ ơi đọc tôi đang bầm pi bà toàn vì phi nào đóng mà cướp tiết bà ta cả tiêu tôi lại mốc ọt đào thì mà cướp đi ọt đào thì đập mùi bà ra mùi bà đập mùi bà ra đập mùi tôi đang phạm pi và toàn vì tay mà cướp tiết ta có tiêu bay con mùi nì ta có tiêu cặp được rồi ọt đào thì mà cướp đi bây giờ ta có tiêu đập bia mua mà đập bia và phơ ban lo mấy tên mà cướp này trim mua mà trim tới mà cướp tiền phục thì lên tới lẽ mục cặp tờ pita có tiêu và giờ bàn cặp tờ pita có tiêu cặp tới một tiết lướt này đau thế và khâu bạt tiền không à đập bay bạt không à đập bay à ôi lo mình tên liêu máy phui chết độc liêu và toàn tới một cọp tiền ai da bay con mùi cặp tư châu bạn mẹ cục chuyện chết thao hay mẹ con để chắc để chụp lòng đi và lấy đô môn là toàn vị và lên cặp và mặc rộp này quê tới ạch lo hơi môn mà và tụ cầm bay đập bay môn ê đập bay không bay đập bay môn mà ai da phòng một rồi cặp từ một tiết lên mùi ai da ăn lòng thì mà cướp này bà quê tụ cầm buôn đúng không mà cầm buôn tôi đang đập bay bà bắt tụ hàng chân lên cầm buôn bà nẹo đông bà ta có tiêu đập bay ơi đập bay bà cha bà đam bà cút bà to bố mà ây da lấy phù mùi tiết chanh rồi mùi tâm bà đam bà
buôn đập bay đoạt tàu vinh sinh bị ta cả tiêu lọt tàu vinh vô ô đùa và tết sơn nam bắt đầu mà toàn suy phi lên làm một mình phòng được rồi chờ mở bàn bắt đầu đọc phần tụ đọc bầy và đọc phần tụ hàng chân lên và lực được rồi nó cặp phi lên tục bán phục mùi phi lên cặp mùi tiệp phi lên cặp mùi tiệp chênh cả bà thôi bố mày đập mùi bà đây bà khang chân lên đập mùi ơi mà khó lên bà đập mùi tôi đang đập bay bà trìm tôi sẽ bị lên ây da cặp tờ pi ta cả tiêu ây da tờ lẹ một mùi tiết cặp tờ mùi tiết màu cái này tại đây ai da quên sẽ đam đó chụp mùi cặp tờ pita cái tiêu học cặp cặp cái đó nữa ăn long thì bà đập pì bà đang mua bà đập pì bà đang đập pì đập bay bà đang mua bà đập pì đập bay bà đang bà lời tia sanh bàn to mà bà toàn suy phi lên cả tam sama vinh ai dạ dạ bán bị ta cái tiêu cặp đi lên dạ bán cặp từ một tiết và dời lòng cua cặp đi lên mà vinh cặp đi lên mà vinh cặp đi lên mà mùi tiết cặp đi lên mùi tiết ta cái tiêu tục bán ta cái tiêu từ vinh ai dạ tờ vinh ta có tiêu chu mùi tờ lạ mục chu mùi tiết lên mà vinh khuê ai dạ cặp mùi tiết và đập bay nè vật xoá nha ô đua luôn mùi màu mùi tiết mùi tiết thôi mùi tiết thôi mùi tiết thôi chờ mơ bắt đầu rồi bà con ta có tiêu có lật đáy á đập bay xe mà đập bay xe mà cái anh đáy chư bà đòi bà lên đi bần tụ đập bay xe mà bà tè xe nà bần to bà đây mất ổng khá nè lẹ mục rồi mà cơ ta có tiêu tè lẹ mục mùi tiết chú mùi ở đây chú mùi tiết đập buồn bà đập mà đập buồn bà đập cục chọp ở đây và ta cái tiểu cụ tự vật chào vào đây lời sạch thôi mà được hàng chân lên nha đập buồn đập bay và bồn lên nha và tầm rung vào cái tục mùi tái chanh mà dây chạy cặp tầm mùi tiết và lực cua cụ mùi cặp tầm mùi tiết ta cái tiêu ta vinh chồng sai cái lạnh kết đôi vào đời sạch bà đây chê chùm nè ba nực hàng à phô lên bà đập ram tôi đập bay môn bà ở côn mà bây mật ập đi